Kedamtang Phaikuni niphai phli arni ITA Makhuwa Guwahati along kebipon ahut Spark Teen Miss Assam along kechengsi anong-e Simlir Kropi pen chepalongdunsi Karbi Anglong arat aphan nongme kevanpi. Lasonsi Simlir Kropi lake Diphu Rongthengtom arong amekar Borsing Kro lapen Minu Tissopi atum asopilo. Alangli non amat Saint Mary School alongsi ingdeng sirkep angdengsi charlidunbomlang. Lapen alangli pang-e parlak anat aning kehangpik ajok kedamtang aningkan ahut Kajir Ronghangpi Memorial Talent Hunt Society along pen second runners up anong-e chepalongdun. Lapen non puthot ITA Makhuwa Guwahati along kebipon ahut Spark Teen Miss Assam along kechengsi anong-e chepalongdunsi Karbi Anglong arat aphan nongme evanpilo. Spark Teen Miss Assam ITA Makhuwa Guwahati along kebipon along nong-e chepalongdun Simlir Kropi pen kaningje alamthe ilitum arjupon sinang. Kardom, my name is Simlir Kropi, the winner of Spark Teen Miss Assam 2023 and Spark Teen Miss Northeast 2023. 2021 ahut Miss Kids Karbi Anglong along participate dunlo, halaso ahut abangke haidundedetlo, bonta nepei never give up. She told me that not to stop my career, and then again I continue my modeling career on 2023 in the month of April. Halapu Simlir Kropi apei pen sitame lapuson Karbi Anglong arat aphan nongme kevanpi thek apot tame kachoro pajirpon lapen ning karong alamthe chepaklangpon pado. O, ning arongpiklo bang adim along lason emethang pindeng sumpot kedo-an ason chepaklangdun long, lason apor nangkepipon hedi, a-team atum aphanta choropiklo, a-oso aphanta ning chingsampiklo, Karbi Anglong arat aphan pusitame lapu-an nongme kevanpi thek, lasonsi ning charongpiklo jo. News report, Karbi Anglong Live.